Horas! Las roha pajipak kita muse di pertanyaan palabo roha akadongan di channel YouTube YKB namar hata Batak Toba. Adorang so tatangi hondope hatan itu hatta perjulu mahita martangiang pahibul roha majalo wasoni tuhatta. Ali di bata amanami ama pardinggan basa diramoti ho hami sadari disudi akaulau perdalanan nami jupati kinaneng mangulo borongi kami ale Tuhan alai naeng tangi honon nami perjulu siak katam alani urasi kami sian akka hakurangan hagaliun nami sadarion parbadiai kami Tuhan marhiti-hiti tamahami di adopamu jala pargugui mahami di bagasat terdimi mangulahon aka nauli nadengga siakko mauliate male Tuhan marhiti anakmu Yesus Kristus amin. Ya muna ale aka dongan ia si pahusor-husoron ni rohatta di bagasat tikion na dibuat sian buku wasiat kekal marodolan asini roha ni Jahuba nahot sian hatani tu hatta tersurat di buku Pesalmen 20 ayat sada satu ayat 10 jala nagabe pamusatan ni si pahusor-husoron rohatta imasian ayat tudu madok alai nikudo sailam majadi hok do asini rohai saliling-liling ma marujahan di akka banua gicang do hasit tongami nabura marsaripe mangudukon padan parrumah tanggaon asa masih kakolongan di nasa rumang ni namasa marmangmang do nasida sahata sauluan sian nasa guguna tapi di naso tinagam yang digohi na sida ang binoto manang siala nasotolak na sida manang pangalako nasotinagam na manigay holong dot parsauran na sida tetu tung marasing doon siyan pada dot holong hasatyaw ni Tuhani say digohi ibana do holong na manoktongi songon na pinaadar ni Pesalmen 20 ia pesalmenon ima pesalmen na sinura ni si Etan sahala na disuk di Israel dia tudu diodolo si Etan do padan ni Jahuba na manoktong tu si Daud do peparanna dia tidakon para pesalmenon do halongangan ni rohana tu holong hasatiaon ni Jahuba nasa itotong diingot jala ditiuk bangsona nakpe gudang di adupi hala Israel parukilon do si taunon holong hasatiaw ni Jahuba do nagabi mual pakirimon naso terhutur di nasida ditugion pesalmeno kita marningot jala mangargaon holong ni rohani Jahuba na manoktongi setia do Tuhani tuhita na porsea tu ibana sipata hatiha mangadupi kamaolon manang parukilok kita lupa do hita babua nong marpada Jahuba totong mardongani jala marmuduhok kita marningot holong hasatiaw ni Tuhani naing mangurupi hita marhaporsiaw na tugu lumubi di partikian naroking dihara do hita noaing marningot babua holong hasatiaw ni Tuhan dakya masohot martang yang mahita mauliate mali Tuhan di sunggul-sunggul mo boronginon ni kami babua yang masohot holong hasatiaw mi ali Tuhan nunga dipatuduho koy tu sada bangso natotong ali Tuhan marukil dingulu alay saitong do dihaholongi ho. Songoni matutupos ni rohanami ale Tuhan
di tengah-tengah ni ka galubang na masa di ngulun nami, asa tutok kami ali Tuhan, marhaposat tuholong, marpangusad diat tuho, asi maroham, jalo kami ali Tuhan, pargugui kami sa luhun. Di bagasan anakmu Yesus Kristus, tangi homahani. So ni majolok kadonga pertanyaan ngata di bagasa tikyon, alay so tung lupa hamu nada ate, like, subscribe, dala tasagi homamu se tuaka dongan na asing duke. Mar hiti-hiti nunga persidohot tamuna patol hasud berita nauli, rap dohot yikabi tu lihat portibion, saya di pasu-pasu tuhat tay mahita. Horas